Preparando un sabor sin mirar, parte 3. Elige la dona. Elijo esta. Elige la salsa. Elijo esta. Elige las coberturas. Esta y esta. Elige el helado. Huelo ron con pasas. Y si lo elijo, soy un genio. Este. Arma tu sabor. Lo corto a la mitad. ¿Está bien? Dado en arriba. Y ahora a la prensa caliente. Perfecto. Chicos, no hagan esto en casa. No, no la corté a la mitad. Oh, hola, bienvenida, Jonas. ¡Qué decorador! Es hora de la revelación en 3, 2, 1. ¡Quedó horrible! 2 sobre 10. Nunca